Imaynalla kasankichis? Kunan qhawarisunchis palabrata. Hechos kinsa t'aqapi. Hechos kinsa t'aqapi uj chillayninmantapacha ñawirisun. Uj kuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisarqanku. Yunta pasaj horasta jina chay horaqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj runa tiyakusarqa chay runataj suchupuni nacekusqa. Sapa p'unchay payta apamoj kanku templo yaykojkunamanta qorinankuta mañakunanpaj. Chay suchu runaqa Pedrowan Juantawan temploman yaykusajta rikuspa paykunamanta mañakorqa imallatapis qorinankuta. Paykunaqa suchuta allin allinta qhawarerqanku Pedrotaj nerqa qhawariwayku nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarerqa yuyaspa imallatapis jaywarinankuta. Pedrotajrí payta nerqa mana kapuwanchu qolqe nitaj qori, imachus kapuwasqanta qosqayki, Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi sayariy puririytaj nispa. Chanta Pedro suchu runata sayaricherqa paña makinmanta jap'ispa. Chay ratopachataj runaj ch'aki mosqoynin sinch'iyaporqanku. Suchu runaqa ujlla phinkirispa sayaykorqa, puriytataj qallarerqa apostoleswan khuskataj temploman yaykorqa. Kusiywan thaskispa phinkirispa ima Diosta jatunchaspa. Tukuy runas paytaqa rikorqanku purisajta Diosta jatunchasajta ima repararqanku suchu runapuni pay kasqanta pichus templopi k'achitu nisqa punkupi mañakuspa tiyakoj chay chayrayku t'ukusaj qhepakorqanku chay suchu runa puririsqanmanta. Kaykama ñawirisunchis. Señor ñuqanchiswan kasan y tukuy llakiyta tukuy ch'ampata atipachiwanchis. Hatun ch'ampatapis pay qhawarin, hatunpis huch'uypis kachun llakiykunas, huch'uy hatun llakiykunas lluqsin ukpi chaytapis Señor Jesús Señor Jesuswan ni ima kanchu mana atikuqqa mana ima nanay kanchu chayrayku gracias qunchis. Señor Jesusqa ñuqanchis ukhupi kasan hinata ñuqanchista apaykachawasun chayqa sumaqmantapuni kasan. Pedro Juanwan chay k'achitu punkuman yaykuspa chaypi uj runawan tinkun chay suchu runawan tinkun chay suchu runaqa limosnata mañakusarqa chayqa jinalla kanman kar waj runas qolqe choqaykunku jinata ripunkuman jinapis Pedroqa uj jina karqa imatataq ninri? Uj kuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisarqanku yunta phaska horasta jina chay horaqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj suchu runa kasarqa Pedrota qhawaspa Pedro payta nerqa qhawariwayku nispa. Pedro imarayku nin payta qhawariwayku nispari? Kay runaqa chay k'achitu punkupi kasarqa kay suchu runaqa imatataj niy munan? Imatataj niyta munawan nispa qhawan. Chanta Pedroqa suchu runata sayaricherqa paña makinmanta jap'ispa chay rachopachataj runa ch'aki mosqoynin chakin chay suchu runaqa nicha kanmanchu uj rimay astawan allin chaymantaqa chay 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 palabra uyarispa payqa sayarerqa y puriytataj qallarerqa. Pitaq kayta ruwarqa? Señor Jesús kay kay runataqa sayaricherqa. Sumaqmantapuni imataq kasan? Señor Jesús kawsaspa maypi kasan? Hanaq pachapi kasan astawan karupi nichu paywan parlay atisunman? Mana hinachu kasan sunqunchis ukhupi Señor Jesucristo kawsasqa kashan. Mayqinpis kachun llakiyqa phutiyqa ima llakiypis kachun. Señor Jesucristowan paypaq atiyninwan graciata ñuqanchis taripanchis. Viajaspa askha presidenteswan tinkuyku kay ocasionpi ima chiqatapuni. Disculpawaychis kayta nisunayta ñuqaqa askha kutita rini waj waj suyusman sumaqtacha ñuqa inglés qallutapis parlarinay karqa hinapis Mana ñuqaqa inglés qalluta parlanichu, chantapis khakayani, chiqatapuni, chiqatapuni Diosqa Kay palabrallata predicani manchay k'acha tiempotapuni pasarpayku. Ñuqaqa mana pipischu kani, Dios ñuqawan kasan. Chiqatapuni tukuy uyariwanku, uyarispataq paykuna cambianku. Chanta evangelio niqta tinkuyku, kunan p'unchaypi mana kanchu pipis mana juchayuq kani niqqa. Misión Buenas Nuevaspi kay misionllapi mana juchayuq kayku nisanku. Imarayku? Señor tukuy juchasninchista apakapun, juchasninchista pampachan, q'alituta payqa llimphuchan. Ñuqanchis k'acha kawsayta kawsakunchis Dios niqta, chayrayku manchay gracias qunchis. Tinkuyku presidenteswan, k'acha tiempo pasarpayku paykunawan, ñuqa qhawarikuspa ñuqataqa mana atinichu parlayta chay suyuspaq qallunta, kuraqninmanta suyuspi inglés qalluta parlanku, ñuqataq ma atinichu, ñuqaqa coreanota sumaq parlani, pero chayqa ma imapaq ñuqaman sirviwanchu, pero comunión kaspa paykunaq sunqunku kicharikun manchayta. Chayta qhawarispa sumaqpuni kay kashan, imarayku sumaq kashan? Ah, ñuqaqa mana sumaq yachaq runachu kani, pero paykunaq sunqunku cambian. Chantapis llank'ay qallariyku paykunawan, paykunataq yanapawayku. Ñuqaqa inglés qalluta sumaqtachá parlanay kanman. Mana ñuqa chayllatapis ruway yachanichu. Chay llank'ana tukukuqtin ninchis Dios askha gracias quyki. Ah, paykuna yanapayta munawanku, ñuqa paykunata uyarispa manchay gracias quni. Chay hinata paykuna Coreaman hamuy munanku, ñuqataq nini paykunaman invitayta munaykichis nispa uktawan. Hinapis Diosqa kawsayninchis ukhupi kawsaspapaqa payqa llank'arin ñuqanchispi, chayqa sumaqpuni kasan. Kunan ñuqanchis palabrata qhawarispa kay Hechos kinsa t'aqapi qhawarinchis. Uj kuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisharqanku yunta pasaq horasta. Hina chay horaqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj runa tiyakusharqa, chay runataq suchupuni nacekusqa. Sapa p'unchay payta apamuq kanku temploman yaykuqkunamanta qurinankuta mañakunanpaq. Chay suchu runaqa Pedrotawan Juantawan temploman yaykusaqta rikuspa paykunamanta mañakurqa imallatapis qurinankuta. Paykunaqa suchuta allin allinta qhawarirqanku, Pedrotaq nirqa, qhawariwayku nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarirqa yuyaspa imallatapis haywarinankuta. Pedrotaqrí payta nirqa, mana kapuwanchu qullqi nitaq quri, imachus kapuwasqanta qusqayki, Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi sayariy puririytaq nispa. Kanman phisqa chunka dólares, chunka dólares, pachak dólares. Pero mana chay Pedrojta karqachu. Pedroqa mana qullqiy kapuwanchu, pero Jesucristo tiyapuwan nirqa. Purin, puririy, sayariy. Pedroqa sayariy nirqa, ñuqapis hinata niyta munani. Ñuqa hina nisaq chayqa nisinu purichiy atiymanchu. Mana ñuqa suchu runata hatariy, sayariy, puririy niyta atiymanchu. Ñuqanchis ukhupi ni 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 qurichu, ni qullqichu, nitaq qhapaq kay kachu kasan, nitaq yachayniyuq kaychu kasan. Mana chayqa Señor Jesucristo niqta kay kawsayninchisqa bendecisqa kasan. Kay salvación manchay hatun mana cambiay atinchikchu qullqiwan. Imaraykutaq ni pi kutichimunchu imatapis? Ari qankuna chukusqa kashankichis. Imachu kaypi chiqapuni kasan? Señor Jesús ñuqawan kasan. Kayqa niyta munan kawsayniymanta. Ñuqaqa iglesiaman rini kanpis. Mana chayta sonqoypi jap'erqanichu, chayrayku laqha ukhupi ñuqa kawsakusharqani. Tutapis kachun, nisuman kay salón laqha ukhu kasqanta, tukuy ima laqhayaykun, tukuy ima wisq'asqa kashan, punkus wisq'asqa. Chay k'ancharin chayqa, laqha kawsaypipis kashasunman chayqa, Señor sonqoy ukhupi k'ancharin chayqa, Señor Jesuswan kashanchis chayqa, imapis Señor Jesús niqta kashan. Dios junt'an tukuy imata, mana kanchu imapis lluqsisqa, kayqa sumaqmantapuni kashan. Chiqatapuni kayqa sumaqmanta kashan. Señorpa ñawpaqinpi ñuqa kay kawsayta kawsashaspa, imaynatataq Señor kawsayniyta kunankama apaykachan? Ñuqa qhawani imaynatachus runa cambiasqanta, ñuqa evangelio predicashaqtiy manchay sumaqmantapuni kashan. Chiqatapuni Universidad Quinchonpi, chay Universidad Quinchonpi mancharikunku transmisionta qhawarispa, paykunataq niwanku usqhay rinaypaq, rinay tiyan nispa nirqani. Dios kawsashan ñuqanchispi, kayqa Diospata kashan, mana pastor Oxuparpatachu. Kay k'acha regalota Señor quwanchis ñuqanchisman. Chay runaqta sonqon ch'usaq kashan, llakiy chawpipi kashan, chantapis manupichus kashanku. Ñuqanchis ukhupi tukuy imaymana imas tiyan, pipis kanchu kay salonman, kay k'acha salonman hamuspa, kaypi chukuspa, chay ratumantapacha sonqoykichis ukhupi Dios qallarin llank'ayta. Dios predican kay palabrata pastor Oxupar niqta, kay palabra nigriykichis niqta yaykun, mana qunqay atinkichischu kaymantaqa. Imaynatataq kayta yuyayniykichisman churawaqchis? Kay palabraqa sonqoykichis ukhupi kawsashan chayqa sumaqmantapuni llank'arinqa. Pedroqa wicharin temploman, chay suchu runa chaypi makinta aysarin. Yachankichischu imatachus payman nirqa Pedro? Mana qullqiy ni quriy kapuwanchu, chayta ñawpaqta rin. Niyta munan? Makinta aysarin, qullqita mañan, ñawpaqta mañan, mana qullqiy ni quri kapuwanchu. Hinapis chaymanta hawapi wak ima ñuqaypata tiyan. Kay suchu runaqa, kay cojoqa, Pero Pedrotaq nin kapuwasqanta qusqayki. Jesús Nazaretmanta sutinpi sayariy puririytaq nispa nirqa. Kay suchu runaqa ama puriy atirqachu cojo kasqanrayku. Chayta uyarispa, pay nigrispa uyarisqanta, cojoqa sayariy sayariytawan puriyta qallarin. Imarayku? Dios Pedropi kasharqa chayta llank'ay qallarin. Mana Pedro Andresllawanchu ñuqanchispis kikillantataq Pedrowan y Juanwan hina. Tiyan llakiy p'unchaykunas imaynata kaywan ruwasaq, mana yuyari t'ukuyta atinichu, ma t'ukuyniyman imapis hamuwanchu, ma yuyayniyman hamunchu. Pero Señor ñuqanchiswan kashan chayqa Dios yanapawasun, mana kanchu ni imapis mana atikuqqa. Manchay k'achatapuni kayqa hunt'akun. Kayqa mana creenapaq hina. Ñuqanchispi Jesús ñuqanchis khuska kawsashaspa payqa llank'an ñuqanchiswan, chayrayku gracias qunchis. Señor, Señor apaykachan tukuy llakiykunasninchista, chayrayku gracias qunchis. Ñuqa pastor iglesia kananmanta kani, mana kanchu imapis ñuqa yachasqayqa. Hinapis Señor iglesiaman hamuspa cambian sapa ujpata sonqonta, kayqa sumaqmantapuni kashan. Pitaq hina ruwan? Dios ruwan, Dios cambian sonqonchista. Dios ñuqanchiswan kaspa cambian sonqonchista. Cheqatapuni sonqonchispi Señor ñuqanchiswan kasan. Chayrayku waturikunanchis tiyan jatun juch'uy llakiykunasta, manusta. Ñuqanchisqa chiqatapuni iglesiaman jamuspa chayjina llakiykunas karqa mana atiyniy kanchu pero Señor niqta chay tukuy chay ordenakun kunan paqarinpi ministros kusisqa kasanku kay uj jallp'a kapuwanchis kaypi kay jallp'apiqa pretexto churasqanku mana ruway atinanchispaq nimatapis kunanqa edificiota sayarichinchikña chaypi iglesianchispaq. Ah, kapuwanchis uj edificio manchay k'acha edificiota sayarichisun. Chay obrata qallarisun sayarichisun kayqa sumaqmantapuni kasan. Diosqa ñuqanchis ukhupi kawsasqa kaspa llank'arin. Mana kapuwanchu nima yachanichu ñuqa ignorante kani, jinapis Dios ñuqawanchus kasan chayqa doctorpis inteligentepis kaychis astawan allin paykunamantaqa Dios astawan allin kaqta ruwawan. Uj runata chay feynin Diospi creenanpaq kan chayqa suyasanchis Diospi suyasanchis feyniykichisman jina Dios llank'anqa. Ñuqaqa chayta t'ukurini ñuqapi chaypi llakiykunas tiyan. Tukuy ima karqa sapa kuti Señor yanapawan chayrayku manchay gracias quni. Quinchón iglesiaman jamuspa ñuqa t'ukurini ah graciasllata quni ñuqaqa ni imatapis allinta ruwarqanichu. Dios jinapis kay iglesiata pay apaykachan wawqi masis iglesiaman jamuspa llakiykunasninku ripun, phutiykunasninku ripun, paykuna orayta qallarinku, Bibliata ñawiriy qallariyku. Pastor chayta qhawarispa manchay kusiy kusisqa churakun. Chiqatapuni ñuqa ma imatapis allin ruwanichu, jinapis tukuyninku pastor kayta ruwan, pastor k'acha kasqanrayku kayqa jina kasan. Mana jinachu kasan ñuqaqa ni imatapis ruwanichu. Mana chayqa Señor kawsayniyuq kaspa ñuqanchispi llank'arin kayqa sumaqmantapuni kasan. Sumaq kaq imataq kasan? Señor Jesús kawsasaspa sunquykichispi tukuy qankunapi llank'ay munan. Chayrayku runamasis Señor Jesusqa qankuna uyarinkichis llank'ay munasqanta ñuqanchispi pay kawsaspa. Ah, chayrayku uj sunqulla kapunawanchis tiyan Señor Jesucristo sunqunwan. ¿Entiendenkichischu? Imaynamanta uj sunqulla kasunman paywan? Señor Jesusqa ah, ñuqanchis yachanchis kayta allin yachanqa chay junt'akunqa chay. Kay kashan uj sunquyuqlla kay. Uj runa kay fewan kashan chayqa sumaqmantapuni lluqsisan tukuy imapis. Señorpaq ñawpaqinpi manchaytapuni gracias qunchis. Kapuwarqanchis llakiykunas ch'ampas Señor ukhupi. Jinapis ñuqa aqllasqa kani kay evangeliota predicanaypaq. Sapa p'unchay punku kicharikun kay evangeliota predicanaypaq. Sapa p'unchay ñuqaqa runasman predicani kay evangeliota. Mana ñuqa sumaqmanta parlanichu, ma parlay yachanichu, pero runas uyariway uyariwayku manchayta paykunaqa t'ukurinku. Chiqatapuni askha presidenteswan ñuqa tinkuni, chayrayku kuraqninmanta paykuna uyariwanku chayta t'ukurinku. Mana ñuqa sumaqtachu parlani, nitaq lliphirinichu, nitaq sumaq yachayniyuqchu kani, astawanpis mana allin parlasqayrayku ñuqaqa coreanota chay mayqin suyupis kasani chay qalluman tikrarinay tiyan chayrayku chayta uyarispa presidentes manchay kusikunku chayta qhawaspa chiqatapuni chay jina kasan ñuqaqa mana pipischu kani runamasis ima llakiy kapusunkichis chayqa ama sapaykichis riychischu. A ver, qankuna chayta Jesuswan apaychis. Jesús hinata oranaykichis tiyan. Chiqatapuni Uj ñak'ariypi kasani, mana parlay yachanichu chayta, imaynatachus rimariyta matinichu. Jesús yanapariway, graciaykita munani. Ama qankuna sapaykichis riychischu, apaychis Jesusta chaynejman. Paykuna ma yachanqankuchu qan Jesuswanchu kasankichis manachu chaytaqa. Ñuqa chiqatapuni askha kutita tinkuni, mana atikuspa hina karqa, ima llakikunas kaspa hinarqa. Ñuqanchis ruwan chayqa kay hatun ch'ampa kashan, mayma nima llakiypis kayqa kashanchu Jesús kaypi kashan chayqa. Yachay, atiy, tukuy chay chaqrukuychispis chayqa sumaqmantapuni kashan Jesús yanapanawanchisqa. Chay Señor Jesús kawsashaspa ñuqanchiswan khuska kashan, mana yachaspa riqsispa ñuqanchis t'ukurinchis sapanchis kasqanchista, chayta llakiypi kasanchis. Mana ñuqa ashkha qullqi gananichu nisqa uj phiñasqa kasan, ujtawan phiñakun qusan gastasqanmanta, mana t'ukurispa pay gastan nispa tukuy chaymanta phiñasqa kashan. Pero Señor Jesuspa sunqun, sunqunchis ukhupichus hatunyanqa chayqa, kayqa sumaqmantapuni kashan. Jesuspaj palabran sunqunchisman yaykun chayqa, Jesús ñuqanchiswan kashan chayqa, chayqa cambian sumaqmantapuni. Ñuqa predicaspa pastor imaynachus ñuqa ñuqa ruwanayqa kashan qankunata qayllaykuchinay tiyan Jesusman. Ñuqa parlasaj chayqa Señor uyariwanqa, hina ruwasaj chay Señor qhawarinqa, chiqatapuni hina kashan. Chayrayku qankunachus qayllaykunkichis Señor Jesucristoman, Señor Jesuspaj, Señor Jesuswan qayllachus kashanki chayqa, Jesús llank'ay munan kawsayniykichispi, kawsayniykichispi manchay tiyan, unquy tiyan, tukuy chay ripunqa, lluqsipunqa. Kayqa sumaqmantapuni karisan. Dios sumaqmantapuni kashan. Ñuqa cuartelpi kasaqtiy puriq kayku, chaypi karqa uj líder. Chay entrenamiento lugarmanta líder hamusan, saludaq kayku kinsantiykumanta khuska, paytaq wak ñanta ripun, chanta pay ripun chanta niq qankuna hamuychis kaynejman. Chanta correspa riq kayku ari qan waqyawayku nispa niq kayku. Pikunachus entrenamiento hap'iqkuna paykunapis atinkumanchu, paykunapis premiotaqa hap'iy atinkumanchu, imarayku mana nispa. Paykuna sumaq napaykuriwanchis kunan galardonta paykunaman qusun. Chayrayku Sunllón Juanchomanta Sunllón Juanchomanta karqa kachawarqayku vacacionespi chay hermano Sunchu wasin kasharqa Guanchopi riyta munarqani pero ñuqa rirqani Apcotonman Bibliata ñawiriq. Payqa kunankama qhawariwaspa phiñakun. Kay runaqta feynin qallarin kayta sapa kuti Guanchoman riqtiy comunionniyku kapuwayku kayqa sumaqmantapuni kashan. Kay kawsayniypi ñuqa kawsa tiyani chaypi Dios llank'an ñuqapi, ñuqanejta runasman qaylla runas qayllalla kashanku ñuqaman chay paykuna creeyta qallarinku Jesuspi, Jesuspi creespa paykunata kawsayninku allinyan, tukuy kawsayniyta Señor qhawarin. Mana yachanichu imaynatachus wasiypis muyun, warmiy sumaqta chayta ruwan, mana faltanchu ñuqa metekunayqa, Señorpi kawsaspa, Señor guiawanchis tukuy imapi ujmanta uj sumaqmantapuni kayqa karisan. Chantapis musuq hallp'ata tarinchis chaypi sayarichisunchis hinata anciano nin. Maqanaykukuyku kunanqa ñuqaykutaña paykunaqa sayarichinqanku sino chaypi mana ñuqa allin yachanichu ancianos paykuna chaypi t'ukurisanku manchay gracias quyku Dios ñuqaykupi llank'an qankuna ukhupi estudiaspa yachaqaspa inteligentes kaspa chaymanta astawan. Waranqa uj junu waranqa kuti Señor qankunawan kasan. Ñuqanchis sumaq yachayniyuqpis kasun chaypis chaykamalla kashan, pero Señorpaj gracian chay gracianta ni pipis aguantay atinchu, chayqa ma tukukapunchu. Señor saqeway kay evangeliota predicanayta, ñuqa kay evangeliota predicani, sonqoy saman chayrayku samaypi kashani, ñuqa wasipi kasaspa, jinapis iglesia sumaq puririsan, iglesiaqa tukuy kusisqa kasanku y ashkhas juchasninku pampachanku. Ñuqa iglesia publicaman riqtiy tukuyninku juchasapa kayku nispa, pero disculpawaychis, iglesianchispi ni pipis ninchu juchayuq kasqantaqa. Kaypis hatun ruway kashan Tata Diospata, arichu manachu? Mana yachanichu qallariyninpi juchasapa kani nisanku, pero paykuna juchasninku pampachaspa kusisqa contentos kasanku. Juchamanta t'akakunayqa mana qankuna chayta qhawariyatinkichu, manchay kusisqa kani kay pachapi kawsaspa. Mana kanmanchu imapis, pero ñuqanchis wañunchik chayqa mana juchayuq kaj janaj pachaman rinku, juchayuq kajri infierno ukhu nina larwayman rinqa. Amapis creeychischu Señor Jesuspi, tukuy mana creejkuna Señor Jesuspi infiernoman rinqaku manchaywanchá kankuman, pero Señor Jesuspi creespa ñuqanchiswan Jesús Señor Jesusqa kasan chayrayku. Mayqenpis kachun llakiy wayrapis phukurimuchun, imapis kachun, imapis hamuchun, rit'ipis rit'iykuchun. Jesucristopiqa mana kanchu uj kawsay astawan kay ñuqanchispata jina Jesuswan kawsarinapaq. Manchay gracias chayrayku qunchis. Wakin kuti ñuqaypata cultoy tiyan, ñuqataq chaypi nini, hermanos, iglesia kananmanta qankuna benditos kankichis, qankuna sientenkichischu Señor Jesús qankunawan kawsashan, qankuna qhawariyatinkichichu, qhawayatinkichichu imaynatachus Señor yanapasunkichis chaytaqa, qankuna Señorman orakunki chay, Señor kutichimusunkichis, qhawayatinkichichu chayta, Señor uyariwan, kutichimuwan, chayrayku uqas manchay kusisqa tiyakun. Chanta, chiqatapuni gracias qunchis chaypi t'ukurisllapa, mayqenpis llakiy kachun, ñuqanchis wañunchis chayqa, manaña samasunchu chay p'unchaykama Señorpaj makisnin ñuqanchiswan khuska kasan. Pedro temploman risajtin chay suchu runaqa makinta aysarerqa imatapis qorinanpaj. Pedrotaq nirqa, ma qori ni qolqey kanchu, mana qolqeyki kanchu. Ah, Pedro nisinu chay tiempopi qolqeyuqchu kasarqa, ñuqa waj suyusman rispa qolqeta apaykachakuni, mana qolqewanri. Imaynata? Payqa nirqa, mana qolqe ni qori kanchu, mana qolqey kapuwanchu nirqa. Pitaq ñuqawan kasan? Cristo Jesús. Qolqe apayqa, Señor Jesusta apayqa, chayqa sumaqmantapuni kasan. Ama qankunaqa jina phishñallatachu niychis Señor ñuqawan kasan nispa. Mana chayqa qankuna kawsayniykichispi Jesús llank'arin, qankuna chayta yachanaykichis tiyan. Uj chay kawsayta qhawarin chayqa, Jesús kawsaspa ñuqapi llank'arin, qankuna chiqatapuni kayta qhawariyatinkichis. Imatataq ruwasaq kaywan, imata ruwayman kay llakiywan, kayqa sumaqmantapuni kasan. Uj kuti uj hermano hamurqa testificaj, manchay k'achapuni Señor Jesuspi kayqa. Mana kay llaki jaqay llaki chinkarinchu, pero tukuy chayta Señorqa chinkarichin. Chiqatapuni iglesia kananmantaqa sumaqtapuni muyurin, sumaqtapuni puririsan, tukuy hermanos saludniyuq kasanku, bendecisqa kanku, Dios waqaychawanchis, kayqa sumaqmantapuni kasan. Wakin kutiqa mana uj allinchu kasan, pero Señor Jesuspa ñawpaqinpi oran chayqa, Señor Jesús payta sanuyachin, Señor bendicen, gracianta qun. Iglesiaman riypis, Señor Jesuspi creeypis, ujqa pisipaq qhawan chayta. Ah, domingo risaq serviciota uyariq, Pero 2000 wata qhepataña Señor Jesús kawsasharqa cheqatapuni kawsashaspa yanapawanchis, jinapis payqa apaykachawanchis. Kayqa sumajmantapuni kashan. Kaytaqa mana palabrasllawanchu rimariy atinchis. Cuartelpi kasajtiy amigoy niwarqa Arí, líder, purisarqa líder ejercitomantaqa. Líder jamusan, líder jamusan. Kinsantiyku nispa napaykorqayku, napaykuyku. Lidertaj napaykuwayku chaymanta riporqa. Chanta napaykuwarqayku jamuy jamuychis qankuna nispa, chanta ñuqayku rirqayku. Entrenamientopi kajpis premiota jap'iy atinmanchu? Ah, paykunaqa yupaychasqa kananku tiyan jatunyasqa. Ñuqayku asikorqayku chay p'unchaymantapacha astawan qayllaykuyku lidermanpis. Ñuqaqa ñuqa base de comunicacionespi kasarqani, chaypi uj salón cultopaj ruwarqayku. Ima qolqewan ñuqa chayta sayarichiyman karqa? Chay entrenadorqa saqewarqayku chayta sayarichinaykupaj. Señorpaj templon astawan jatun oficina centralmanta kanan tiyan nispa. Tukuy yanapawarqayku chay salón junt'anankama, t'ojyanankama. Chayrayku manchay gracias Diosman qorqayku sapa p'unchay. Ñuqa rej kani predicaj Bibliapi, horas rej kani kay evangeliota predicaj. Manchay gracias qoyku chayrayku. Ñuqa ajllasqa karqani Vietnamman rinaypaj. Ñuqa ñuqa liderman saludaj rerqani qan Vietnamman risani nispa. Qan rinkichu Vietnamman nispa. Asesor kay payta listamanta orqhoy nispa nirqan. Mana ñuqa riy aterqanichu Vietnam. Cuartelmanta ripunankama payqa tukukunan p'unchaykama empleadosninta wajyaspa nerqa uj suparta sumaj qhawarinkichis mana ñuqa kajtiypis nispa nerqa. Soldado kasaspa ujqa mana jinatachu apaykachanku ñuqata sumaj qhawariwarqanku. Kimsanqa payqa líder karqa. Servicio tukusqaymanta tinkuni ñuqa callepi kasarqani chaypi mikhurarqayku k'acha tiempo pasarqayku. Mana qhaway atiykuchu ñawisniykuwan. Pero Señor Jesuspi creespa sumajmantapuni mayqentaj kasan? Señor Jesusta mana rikuy atinman qhaway atinchis ñawinchiswan. Favortapis mañay atisunman. Mana atinchischu rikuyta qhawariyta ñawisninchiswanqa. Mana rikuy atinchischu ñuqanchis Jesustaqa ni qhawariy atinchischu, pero cheqatapuni payqa kawsarisan ñuqanchis chawpipi kasan. Ñuqanchisqa creenanchis tiyan Jesús ñuqanchiswan kasqanta, ñuqa creenay tiyan ñuqawan kasqanta. Señor Jesusmanqa mana allin caldotachu jaywanaykis tiyan ni allin regalotachu. Señor Jesusqa ñuqanchis creenanchis tiyan pay kasqanta ñuqanchiswan. Ah, Señor kay tiyapuwan yanapaway jinata chay kasan Señor Jesuspi creeyqa kayqa sumajmantapuni kasan. Tukuy kawsayniypi Señor Jesusqa jap'in waqaychan wakin kuti imastapis ruwani chaypipis llakiykuna ch'ampaspis tiyan mana imapis allin lluqsinmanchu. Señor Jesús chaypi kasan chayqa ñuqa manchay kusisqa kani. Qankuna qhawariychis manchay gracias quni. Kayqa palabrasllawan kashan. Munasqa wawqe masi, imataq kaypi sumajmanta kasan? Jesusta mana ñawinchiswan qhawariy atinchischu, mallanqhariy atinchischu, payqa Dios. Jinapis pay kawsashan, payqa kawsasan y chantapis payqa kaypi kashan. Payqa controlawanchis, hatuyan, tukuy kawsayninchispi yanapawanchis. Qankuna qhawariychis Señor Jesusta, ama imatapis qhawaychischu, mana chayqa Señor Jesusllapi. Paypata mana ñawin kanchu, mana makin kanchu, masanqan kanchu, ma qhaway atinchischu. Mana chayraykuqa mana payqa kaypichu kasan. Payqa kawsasqa kashaspa ñuqanchispi llank'arin. Ashkha watasta ñuqa Señor Jesuswan kawsakuni. Llakiykunas chayamuwarqa, ch'ampapis chayamuwarqa, llakiykunaspis karqa, chantapis faltachawarqayku imapis, jinapis ñuqa Señor Jesusllapipuni creeni. Yanapawan, waqay waqaychawan, cuidawan chantapis. Tiyan waj ñuqa Señor Jesuswan tinkuspa, Señor yachan imatachus necesitani, imatachus ruwanay tiyan. Chayrayku payqa tukuy kawsayniyta payqa qhawarin, apaykachan, pay kawsayniypi kasan, chayrayku chayqa bendecisqa kasan. Chayrayku mana ñuqanchis Diosta, Diosta ni Jesusta ñawinchiswan qhawariy atinchischu. Qhawayta atisunman chayqa, avionpichá, trenpichá ñuqanchis risunman, Jesusta ñuqanchiswanchá apaykachasunman. Ticketwan trenpi apaykachaspa. Pero ñuqanchis mana ñawinchiswan payta rikuy atinchischu, payqa yanapawanchis, uyariwanchis, chantapis waqaychawanchis. Chanta wawasninchisqa oranchis chaypis payqa uyariwanchis, manchay k'achapuni kasan kayqa, manchay k'acha kawsaypuni kayqa kasan. Kunankama tiyaspa, runaswan tinkuspa, parlaspa, paganchis, hina ñuqanchis ruwanchis. Chiqatapuni mana payqa uj pisutachu quwanchis, ni mikhunatachu haywawanchis, allinchakama chay qunawanchis, pero mana ñuqanchis Señor Jesusta rikuy atinchischu ñawinchiswan, pero feywan mañakunchis Señormanta chayqa, Señor necesidadesninchisman hina gracianta quwanchis, yanapawanchis, chay kashan Señor Jesusninchisqa, chayrayku qankunata feyniykichis kanqa chay Señor Jesuspi creenaykichispaq, amapis qullqiykichischu ka qullqiykichis kachunchu, qhapaq kankichis sunquykichis ukhupi, unqusqapis kaychis, allin kashankichis. Hatun ch'ampapis kachun, Jesús ñuqapi kasan. Amén. Jesús payqa saqiwanmanchu imatapis mana atisqayta? Señor chayta ruway atin. Imatapis ñuqa qhawarisaq, imapis lluqsimuchun, ñuqa kusisqa contento kasaq, chay kusiywantaq atisaq kawsakuyta. Amén. Ama qankunaqa llankhariyta munaychischu, mana mana Jesusman makiykichis haywanaykichis kasan, pero payqa ñuqanchiswanpuni kasan. Pay kawsashaspa ñuqanchispi llank'arin. Ñuqa kayta qhawariy atini, ashkha imaspi ñuqa ruwani, llakiykunas tiyan chaypi t'ukurini. Kayqa mana atikuspa imayna kay kanmanri, pero ñuqa kayta qallarispa Señor yanapawan, mana kanchu imapis mana ruway atisqayqa, mana kanchu imapis mana atikuqqa. Señor Jesusta sumaq riqsisun chayqa chiqatapuni qankunaqta kanqa feyniykichis Señor Jesuspi creenaykichispaq, mana qankunapiqa creenaykichis tiyan. Qullqiykichis kanqa chaypis, kusiniykichis kanqa chaypis, chiqatapuni llakiyniykichispis kanqa, pero Señor ñuqanchiswan kasan, riqsin yachan tukuy imata waqaychawanchis chantapis, chantapis ama qankuna hinallatachu t'ukuriychis. Qankunaqtachus quri sunquykichis kanqa chay, feyniykichis kanqa chayqa, atinkichis qhawariyta Señorpa makisnin yanapay yanapayta niraq orasaspa. Qankuna qhawariy atinkichis tukuy ima alliyasqanta. Ñuqapis mana jayk'aq llakikunichu. A Señor ñuqawan kasan, waqaychawan, yanapawan y Dios kawsashan. Chayrayku kusikuy atini, kusisqa kani. Munasqas munasqasniy. Ukuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisharqanku yunta pasaj horasta jina chay horaqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj runa tiyakusharqa, chay runataj suchupuni nacekusqa. Sapa p'unchay payta apamoj kanku temploman yaykojkunamanta qorinankuta mañakunanpaj. Chay suchu runaqa Pedrotawan Juantawan temploman yaykushajta rikuspa paykunamanta mañakorqa imallatapis qorinankuta. Paykunaqa suchuta allin allinta qhawarerqanku. Pedrotaj nerqa qhawariwayku nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarerqa yuyaspa imallatapis jaywarinankuta. Pedrori payta nerqa mana kapuwanchu qolqe nitaj qori. Imachus kapuwasqanta qosqayki Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi sayariy puririytaj nispa. Kay suchu runaqa imaraykutaj pay limosnata mañasarqa? Payqa limosnata mañasan mana puriy atisqanrayku. Mana chakinta aysariy atinchu, imaynatataq purisaj? Q'ayantin. Qankuna yachankichischu imaynatachus pay hamusqanta? Runasqa apamusqanku. Payqa ma puriy aterqachu, chantapis limosna mañakusarqa. Pay Pedromanta Juanmantawan payqa limosnata mañakurqa. Pero Pedro imatataq nirqa? Mana kapuwanchu qolqe nitaj qori, imachus kapuwasqanta qosqayki Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi. Mana qolqe kapuwanchu ni qori kanchu, ma qolqey kanchu, pero Jesús ñuqapi kasan. Qankuna kayta askha kutita mana qolqe ni qori kanchu, ma qolqey kanchu. Imachus kapuwasqanta qosqayki. Mana qolqey kanchu, pero Jesuspa kapuwan Jesusniy. Diosqa Señorniy. Chay qolqe faltawanchis chaypis Jesusmanta mañakunchis chayqa graciata taripanchis. Qankunaqa hinallachu asino kawsaspa hinasankichis, pero qankuna kay fewan kawsankichis chayqa kayqa sumaqmantapuni kasan. Kawsayniypi Señor Jesusqa yanapawan, waqaychawan, chantapis chanta punkusta kicharin askha imasta ñuqa ruway atinaypaq. Waj suyusman risajtiy presidenteswan ministroswan tinkuni y k'acha tiempota pasarpayayku tukuy kusikunku, kusisqa kasanku. Ñuqa mana pipischu kani, jinapis Señor Jesusqa kawsasan ñuqapi. Jesús llank'an ñuqapi chayqa manchay k'acha kashan kayqa. Munasqas iglesiata qhawarispa uyarinchis kay evangeliota Señor Jesucristo llawarninnejta juchasninchis pampachasqa kasqanta. Ñuqanchis juchallikurqanchis maldecisqa kananchis karqa. Jinapis Jesús ñuqanchisrayku wañun juchasninchista pampachan chaymantapacha manaña juchanchis kanchu. Juchawan khuska kasunman chayqa Dios mana llank'ay atinmanchu, pero ñuqanchispata manaña juchanchis kanchu. Imapis kachun Jesús ñuqawan kasan, mana kanchu imapis mana atikuqqa. Y chay fewan creespa kunanmantapacha a pastorniy Jesús ñuqawan kasqanta, juchasniyta pampachasqanta. Señor, kay llakiyniy kay ch'ampay tiyan, Señor, yanapariway. Señor, kay phutiyniy tiyan, kay llakiyniy tiyan, munani qan llank'arinaykita. Chantaqa chay ratumantapacha Dios kawsaspa llank'arinqa. Kayqa manchay k'achapuni kasan. Chayrayku munasqa wawqi masis. Kay kawsay kawsaspa kay kawsaypi ñuqanchisqa 70, 60, 80 watatachá kawsasun. Ñuqa 80 wata kurajniyuqña kani pero kawsakushallanipuni. Kallanpuni ambicionqa. Ñuqa alliyachinay ima ch'ampatapis ñuqa ni saludnillaytapis cuiday atinichu. Ñuqa bendicionllatapis mana qukuyta atinichu. Jesús tukuy kayta ruwan chayqa Mana kanchu kikin ruwanaqa. Qankuna Señor Jesús rejsinki chay, Señor Jesuswan ujlla sonqoykichis ruwankichis chayqa, ujlla ruwaspa Señor Jesuspaj sonqonwan mayqen llakiypis, mayqen ch'ampapis kanchu, mana chayqa ñuqanchispaj problemanchischu, mana chayqa Señor Jesuspata kayqa kashan allinyachinanpaj. Chaypi yuyariychis, ñuqanchis ninanchis tiyan Señor Jesusman, ah, ñuqachu allin ruwayman, qanchu Señor Jesús allinta ruwaj, pitaq allinta ruwanqari? Señor Jesús, imapajtaj usuna ñuqa hinata? Señor Jesús kayta ruwaspa bendecisqa kanqa, manchay k'acha kanqa. Hinata llank'ariy atinqa. Chayrayku Jesús kawsashan kikillantataj ama oraychischu hinallataqa. Señor Jesús waway unqusqa kashan. Saludninta quriy. Ñuqa confiani qampi. Nichus qan yanapaj pitaq yanapanmanri? Hinata mañakunaykichis tiyan chay hinacha allin kanman. Ususiyqa mana k'acha yachayniyuqchu yachayninta yachayniykita quriy. Hinata qankuna parlaychis. Señor uyarisunqachis. Hinata payqa yanapawasun. Mana atinchikchu payta qhawariyta, pero Señor Jesús kawsashan. Uj chiqa kaq sunquwan qankuna parlaychis Señor Jesuswan, payqa uyarisunqachis. Wawas unqusqas kashaspa, familia unqusqa kashajtin, ima ch'ampapis tiyan, ama llakisqallachu kaychis, mana chayqa Señor Jesús chiqatapuni allinyachinqa tukuy kayta, Señor yanapawanqa. Chayta tukuy sunqunchiswan creenchis chayqa, atisun qhawariyta imatachus Señor yanapawanchis chayta. Askha llakiykunas, phutiykunas kapuwarqa kawsayniypi, sapa rato Señor yanapawaj waqaychawan chantapis manchay manchay gracias quni kayrayku. Cuartelpiqa, cuartel tukukojtinpis waj suyusman predicaj rinaypajpis chiqatapuni ñuqa mana pipischu kani, jinapis askha runas yanapawanku, qhawariwanku, Señor jinata obran manchay k'achapuni kay qhawariy kashan. Kunanqa, kunan paqarin, imatataj niyta munaykichis qankunaman? Dios qankunawan khuska kashan, chay sunquykichispi kanan tiyan chiqatapuni. Chantapis qankuna yachankichis Dios qankunawan kasqanta, ah, qankuna parlaychis Jesuswan. Señor kay llakiyniy tiyan, jinata niychis tinkuspa, Señor, ñuqa allintachu kayta ruwayman, qanchu allinta ruwanki? Jinata parlaychis. Chiqatapuni Diosqa allinta ruwanqa qankunamanta. Señor, yanapaway ari, ñuqa ñuqa kayta makiyman kacharisaj, jinata orakuychis. Tiempo pasajtinri, ah, pastor uj nerqa ñuqa jinata ruwani, Señor yanapawan jinamanta, imapis kachun, imapis lluqsimuchu, qankuna jinata qhaparinkichis Señor Jesuspaj sutinta chayqa manchay k'achapuni kanqa. Kayta mana ñuqa ch'awkiyashaykichischu. Ñuqa kay kawsaypi ñuqa qhawariy atini Dios kawsayniyuq kasqanta, mana qulqiy kanchu, ni imapis kanchu, mana ñak'ariypichu tiyani. Chantaqa manchay k'achata gloria ukhupi bendecisqa tiyakuni. Dios munakuwanchis, payqa kusikun ñuqanchis ñuqanchisrayku. Kay Dios payqa ujnin kaq churinta kachamurqa ñuqanchirayku, imaraykutaq mana imatapis quwasunmanchu? Qankunata feyniykichis kanan tiyan, Señor yanapasunqachis hina kawsakuychis. Manchay k'achatapuni Señorqa qhawarichikunqa hina llank'arinqa. Kunankama qankuna hina tiyarqankichis, kunanmanta pacha iglesiamanta kaqkuna tukuy ninkichis, Señor ñuqawan kashan, Señor yanapawanqa. Chay feywan chay sunqu kanqa, Señor, susk'akaq waway, paypaj aychanqa mana kallpayuq, sumaq kallpitayuqta cuerpota quy. Dios imaraykutaq chayta mana ruway atinmanchuri? Jinamanta parlananchis tiyan ñuqanchis Dioswan waway, allchhi, ma allin parlanchu. Saqey ari pay kusiywan sumaq parlakunanta. Jatun imasta, juch'uy imasta, imapis kachun, Señorpa ñawpaqenpi chayta t'ukurispa, Señorwan parlarispa, kaymanta ñawpajman parlarispa qankunaj kawsayniykichismantapis kaymanta ñawpajman jinata oraychis qankuna kunanmantapacha ñoqa wañusajpis familiay kusiypi tiyakuchun, mana ñoqa wiñay kawsayniyojchu kani, ñoqa Señorpa reinonman ripusaj, chay reinopis wakichisqa kashan chaypipis wasiykita wakichichun, jinata parlaychis qankuna Señorwan, jinata encargaychis kawsayniykichismanta. Señorpi creenkichis chayqa, chay ratomantapacha millonarios kankichis, qhapaj. Jinapis sumajta tiyankichis, k'acha kawsaypi, bendecisqa kawsaypi tiyakunkichis. Kaypis sumajmantapuni kashan Diosqa qankunata munakusunkichis. Wakin kuti qosaykichis chejnikunkichis, sullk'aykichis chejninkichis, mana Diosqa jinatachu ruwan. Payqa munakuwanchis jatunmanta. Ch'usaj ch'inpi kashajtinchispis payqa yanapawanchis. Señorqa cheqatapuni munakuwanchis. Jayk'aj jinata yanapawasun ari kunan yanapariku. Mana qhawakunchu ñawisninchiswan kanpis, qankunachis chay Señorpi chay fewan creespa tiyaychis. Ima llakiypis, phutiypis kapus ch'usaj sonqopis kashankichis, onqosqapis kashankichis, Señorpaj sutinpi oraychis, Señor bendicioninta qosonqachis. Uj kusiy manchay askha pachiy qoykichis.